Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй ма Дзӕуджыхъӕуы ацыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмбырд. Видеоформаты хуызы дзы архайдтой ведомствоты минӕвӕрттӕ ӕмӕ муниципалон скондты разамонджытӕ. Афӕдзы хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕны пълӕнтты тыххӕй радзырдта террористон фӕзындтытӕ ма руадзыны фӕдыл республикон къамисы аппараты разамонӕг Олег Баранов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, терроризмы ныхмӕ къамисы архайды руаджы теракттӕ саразыны бындур фӕкъаддӕр. Къамисы уӕнгтӕ аразынц ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй фыдракӕндтӕн Цӕгат Ирыстоны бынат ма уа. Сӕрмагондӕй тох кӕнынц интернеты зӕрдӕхсаинаг организацитӕм фӕсивӕды чи хоны, уыцы сайттӕ ӕмӕ хицӕн адӕмимӕ. Террористон фӕзындтытӕ ма руадзын, экстремизмы идеологийӕн бынат ма ныууадзынӕн ис йӕхи сӕрмагонд системӕ. Йӕ архайд ӕнтыстджын кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн цӕрджыты социалон ӕрфарст. Зӕгъӕм, паддзахад терроризмимӕ куыд тох кӕны, ууыл разы сты респондентты 57%, дызӕрдыггагыл ӕй банымадтой 18%. Оперативон уавӕры тыххӕй ӕмбырды радзырдта мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕнадон барадхъахъхъӕнынады разамонӕджы хӕдивӕг Бутаты Тотрадз. Адӕмы ӕдасдзинадӕн снысан кодтой профилактикон ӕмӕ оперативон сгарӕн мадзӕлтты хыгъд. Сергей Меняйло фӕсидт ӕппӕт тыхты структурӕты минӕвӕрттӕм ӕмӕ хицауады органты кусджытӕм, цӕмӕй стыр ӕргом аздахой барадхъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕм ног азы фӕлладуадзӕн бонты рӕстӕг. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, ног азы ӕхсӕв республикӕйы рад хӕсдзысты 2300 пъӕлицӕйаджы. Цыппурсы та аргъуантӕ хъахъхъӕнынмӕ рацӕудзысты министрады 600 специалисты ӕмӕ Уӕрӕсейы гвардийы 205 кусӕджы.